Pende nomor 564 ayat 1, ayat 2, do ayat 3. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanohon. Amen. Saitangihon masuaraku ale Jehovah, molo jauh-jauh au idop rohaku komandok, lului hamuma buhiku, atong bohima na hulului ale Jehovah, sayunang mata punihon bohim maradokon ahu, Jehovah do panondangi diau dohot hatuauku, tung midai se maau mabiar, Jehovah do partano batuan ninguluku, tung midai se maau biaton. Haleluya. Ale Tuhan di bata pargogo na suhatudosan amanami na ribuan waginjang usehon matondim na badiay dohot hapistaran na asing siyan hoy tu saluhut huriam asalam rarat jalalam hot hatam na badiay di tonga-tonga ni hamion lehon mahiras ni roha di napusom manjamitahon hatam asalam pita jalalam ganda huriam nabadiay patok tong mahuhut rohanami manguloyho sahat ro di ujung di bagasan haporsiaon nature marhite-hite anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
tatangihon ma patik ni debata, patik palimahon, sahat rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapom mudo naturasmu, asa martua ho, jalaleleng mangulu, ditano na nilehon, ni Jehovah di batam diho. Patik paunapon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakop. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiyahon, unang hoolo makatindakon hata nasututu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang napusona bawa, manang napusona buru-buru, manang lumbuna, manang hodana, manang dia peugasan ni donganmu. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata, lau mangulahon na humbartu patiknay. Ale Tuhan debata, saipat uhui mahami, mangulahon na humbartu patiknay. Amen. Tatuputi madosatta tuadopan ni dibata martangiang mahita. Ale Tuhan ni bata nabadia jala nabonar, parasi jala partaluk ni roha jala nabasar duho, say marpangulahi maruham midahami, dibahini say se sama sude dosa nami, dangadong nahupangasahok kami dukun niasi ni roham, hatigoran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahok kami tujolom, dibahini pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosa, humokop hita gabi dosa do ibana, nasutumanda dosa di bahin debata, asa gabe hatigoran ni debata hita, marhite-hite ibana, hasanga poma di debata na diginjang. Amen. Oh
Matangihon maha tani debata turpuk epistel di binggutta sadarion imana tersurat di buku Yakobus bindiopat mamukasian aya onom sahat rodi ayat 10 tajahama margat tisoring alai lam kumodang do asiniroha dilehon ala ni ido didok dialo debatado akan naginjang roha alai dilehon asinirohana tu akan nasirep marroha pajonok hamuma tu debata dungi pajonohon nama Tuhamu payas matangan muna hamu akka pardosa jala pabotor maru hamuna hamu akka namar dua roha paserep hamu maru hamuna maradok pun Tuhani dungi patimboon nama hamu ima yang kusahakna martua dua kana tumangihon hatani debata jalan nau peopsa amen. Songon nahinan tindakon ni dongat ta sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia diriba ta jahoba ido ama pargogo na suatu dosa na tumupalangin pagkatano au porsia di Yesus Kristus anak diriba ta jahoba na sasadai
Tik-tik HKBP Reso Cakung Minggu 10 Mei 2026. Topik minggu di pasu-pasu jala di Ramoti Jahuba Maho. Tik-ting na perjulu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu ex Saudi nomor lapatan sai tangihon masuaraku Ali Jahuba. Pesalmen bitu 20 bitu ayat bitu a. Topik minggu di pasu-pasu jala di Ramoti Jahuba Maho. Tikting napaduahon pertangyangan wik. Di hari Rabu 20 Mei 2026 di Batu Pahuriata pertangyangan wik di bagas ni naperjulu keluarga M Lumban Batu Inang D Boru Lumban Tobing alamat RGTC Blok Kruing Indah nomor 410 Sia Cakung Wik Galatia. Napaduahon di bagas ni keluarga M Aritonang Inang Boru Situmorang alamat Kampung Batak Wik Efesus. Napatuluhon di bagas ni keluarga Nyonya Sintuade Manulang Inang Boru Napitupulu alamat Perumahan Mutiara Sanggraha Blok Kalima nomor 20 Sada Pulau Gebang Wik Nasaret. Napaupaton di bagas ni keluarga Y Siregar Inang Boru Purba alamat Jalan Sawu Pulau Gebang Wik Jericho. Khususoi hami matu sudi ruas na di wiki asaro maduhoti partangyangan ih. Tikting napatuluhon pertukaran pelayan firman. Marhadumuan tu program bulan Oikumene dohot perayaan ulang tahun ni persekutuan gereja-gereja di Indonesia Manang Pigi di wilayah DKI Jakarta di Patupama pertukaran pelayan firman di hari Minggu tanggal 24 Mei tahun 2026 di permingguan pukul 7.00 WIB di HKBP Reso Cakung namar jamita di gereja Ima Pendeta Julius Tanau Sian GPN Taman Firdaus Jala Paditata Inang Pendeta Darna Boru Lumban Tobing STH Marjamita di gereja Po Klender di permingguan pukul 6 WIB. Titing napaupaton titing perbogason titing naperjulu naing majalo pasu-pasu perbogason ima Klinus Arfan Samuel Sitorus anak niamata Antonius Sitorus tubuni Inang Rukiah Mariati Boru Siahaan alamat Jalan Palat Rawa Kuning RT 12 RW 04 nomor 100 Sia Jakarta Timur Wik Jericho ruas Nihuria HKBP Reso Cakung Distrik Walu DKI Jakarta dohot orwanna Susi Susanti Boru Sitanggang Boru Niamata Wasman Sitanggang tubuni Inang Rospita Boru Pasaribu alamat Pulau Gebang Jakarta Timur Wik Jericho ruas ni gereja HKBP Reso Cakung pamasu-masun ni nasida di hari Jumat 20 Mei 2026 di gereja HKBP Reso Cakung. Tuhatama nama masu-masu perbogason di nasida. Tikting napalimahon Dewan Koinonia. Naperjulu seksi remaja. Permingguan ni seksi remaja. Sadarion Minggu 10 Mei 2026. Permingguan ni remajata HKBP Reso Cakung di Padumu matu permingguan umum pukul sia 30 WIB laos di permingguan ma remaja HKBP Reso Cakung patupahon ede puji-pujian Manang Kur. Napaduahon periodisasi seksi remaja di hari Minggu tanggal 24 Mei tahun 2026 dung sidung permingguan pukul sia 30 WIB naing di patupado periodisasi tu seksi remaja na maringanan di aula negeri Jatta pinangido matu sude perwakilan sian ganupwik na naung terpilit gabe perwakilan seksi remaja asa Roma madahoti acara periodisasi na niuluhon ni ketua Dewan Koinonia.
napatuluhon kolaborasi parheheon remaja dohon seksi perempuan. Hobartu program HKBP Resor Cakung naung ditulupi di Rapot Huria naing dipatu pado program kolaborasi seksi remaja dohon seksi perempuan HKBP Resor Cakung ima parheheon remaja dohon perempuan HKBP Resor Cakung tahun 2026 dipatu pama acara parheheon di hari Minggu tanggal 20 Juni 2026. Tujuan naima seksi perempuan songon ina ni huria di HKBP Resor Cakung mangalehon pangurupion tu seksi remaja lahu memperlengkapi alat musik di permingguan ni remaja ima drum elektrik, keyboard manang piano, doho TV tu layar slide alani naing dipatupa ma pencarian dana berupa tok-tok ripe seksi perempuan, proposal, kembang saku dohot pilihan amplop di hari parheheoni. Napaduahon seksi perempuan, periodisasi seksi perempuan. Sadarion Minggu tanggal 10 Mei 2026 dung sidung permingguan pukul sia 30 WIB naing dipatupa do periodisasi tu seksi perempuan na maringanan di bagas gerejata pinangido matu saluhut perwakilan sian ganuk wig naung terpilit gabe perwakilan seksi perempuan asa Roma madohoti acara periodisasi i na niuluhun ni ketua Dewan Koinonia napatuluhun seksi ama sermon di hari Jumat tanggal 20 Mei 2026 pukul 10 sia 30 WIB naing dipatupa sermon seksiama na maringanan di aula gereja khususoi hami matusude ama di huriata asa Roma madohoti sermoni tikting na paunopon Dewan Marturia na perjulu penutupan pelatihan Tagading naing dipasidung nama parsiajar alat musik Tagading di Huriata di hari Selasa tanggal 10 Mei 2026 pukul 10 WIB laus inama parsiajaran na parbudi di bahini pinabotohon matu sudi peserta pemain alat musik Tagading dohot na torasna asaro hobar tu partikiani guar-guar ni nama dohoti pelatihan alat musik Tagading ima Orlan Gultom Wik Sarpat, Jubeliana Boru Gultom Wik Nasaret, Putri Boru Putar-Putar Wik Bilipi, Anju Boru Pasaribu Wik Kolose, Atalia Boru Pardede Wik Kolose, Jose Simbolon Wik Jericho, Joshua Sinaga Wik Nasaret, Richard Sirait Wik Galatia, tiktingon ma nagaibe undangan resmi napaduahon periodisasi seksi musik di hari Minggu 24 Mei 2026 dung sidung permingguan pukul sia 30 WIB naing dipatupado periodisasi tu seksi musik na maringanan di bagas gerejata pinangido matu sude perwakilan na di nasian ganuk wik naung terpilit gabe perwakilan seksi musik asaro madohoti acara periodisasi i na niuluhun ni ketua Dewan Marturia tikting na papituhon Dewan Diakonia na perjulu kunjungan kasih boy mata jaha di lembar warta nadong di hitabe na paduahon acara pangapulion sadarion Minggu tanggal 10 Mei 2026 dung sidung permingguan pukul sia 30 WIB dipatupado acara pangapulion tu keluarga Nyonya G Ambarita Tiawan Boru Manulang alamat Jalan Komarudin RT 10 RW 05 nomor 1 na maringanan di aula gereja dia karuas naneng madohoti pamareso oni asaroma mendaftar langsung tu aula gereja na paupaton periode seksi kemasyarakatan di hari Minggu tanggal 24 Mei tahun 2026 dung sidung permingguan pukul sia 30 WIB
na yang dipatupado periodisasi tu seksi kemasyarakatan na maringanan di aula lantai 2 di gereja ta. Pinangido matusudi perwakilan sian ganuk wing naung terpilit gabi perwakilan seksi kemasyarakatan asaroma dohoti acara periodisasi i na niuluhon ni ketua Dewan Diakonia. Tikting na pawaluhon laporan tok-tok ripe donatur panitia pesta huria pesta gotilon dohot perayaan ulang tahun gereja HKB Pereso Cakung na pa 44 ton. Laporan sementara hasil tok-tok ripe manang donatur pesta huria pesta gotilon dohot perayaan ulang
dameni debatan na sumurung sian salhut naroha. Ima mengeramoti ati-ati do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Hurian itu hatta dihamuna amanami inanami luhut aka anggi botonami hatan itu hatta dihita sadarion ima sian opat Musa biduonom mulai sian ayat 22 satu ayat 27 tanyung hamuma hatani itu hatta dungi romuse mahatani Jehovah tu si Musa songron patol hasma hatakon tu si Aaron do tua ka anak nai ikon songonido dohonon muna tu hala Israel laho mamasu-masu nasida sai di pasu-pasu jala diramoti Jehovah maho di pasodakon Jehovah ma bohina tuho jala asi rohana midaho di depakon Jehovah ma bohina tuho jala di pasahon madamena tutodim ikon songonima ape honon nasida guarku tuhala Israel asa ahu mamasu-masu nasida disima hatan itu hatta di bagasan parsaurata di manugot nyaron amanginang aka tang yang nasomal do tabiki na setiap minggu dinamula kita sian gereja sian bagas coro lumobi ma di HKBP hiado tasukutton aka amanginang puasa songoni terus menerus. Mengapa perlu formula doa ini selalu disampaikan terus menerus dalam gereja kita? Mengapa ini selalu disampaikan oleh hamba-hamba Tuhan? Dan mengapa ini terjadi? Terutama dalam kehidupan orang Israel. Allah nidu amang inang na perjolo boto otak ada sinana sidi. Mertudu jo. Oke. Asa dibigiat kana toras toda kainang. Piga do margani hala Israel. Akai semai. Sadia manilai nasida. Waduh tuh akina ngomak kana kotai. Ini yang tes kesultanan kami bukan nyanyi. Dan gabi di hono muatto. Alai asa dibigi bapa do uma. Waduh lulus tu hamono di sidio. Arti akina. Akama lulus do anak kana kotao. Bah, ibu saya dua deh. Iya, alai nunga bita biki suara nasinya. Piga naki, piga marga, piga marga, piga marga, piga marga, 12. Unak sudah kau kambas Indonesia si pata lu samu bahasa bata katong. Ya, sautik-sautik nasi dia bahasa bata akamang 12 marga. Sianna 12 margai marga ahadu tahe akan namar hobas di bagas coroni di bata kaina Lewi. Lewi. Marga Lewi. Saja se marga Lewi ya anakonna ima si Musa, si Harun, si Miriam doh akapino parna sada sian anak kon di marga Lewi. Allah ni nunga tarjau nasida
mernajar najir idok di bahasa Batak di son nunga mernajir nasida mameleho dirina maperbiadiai noluna laho marhobas jadupan ni Batak adong ma aka tirket siulau nasida boy au surat ajaha di nasa pasal di biduonomon alai na parpudi di Jehovah ma tu si Aaron idok naking di ayat 22 dungi romuse mahata di Jehovah tu si Musa songonon patol has mahata kon tu si Aaron doh tua kanakna syukur song nataruk naking isi si Aaron ima pinopar sada siya margalewi siya nasa 12 margay na marhobas nagabi imam nagabi malim di bagas coro ni dibata atong ditiki marhobas nasida ahado pasahatun nasida tuhala Israel dia mapasahatun nasida tona tuhala Israel dia mapasahatun nasida nang tangyang tuhala Israel ima tangyang nang takas naking tabigi nang takas tatangihon na parjolo idok ma sai di pasu-pasu jala diramoti Jehovah mahu sai di pasu-pasu jala diramoti di pasu-pasu jala diramoti dah kola di pasu-pasu alai ikon diramoti do pasu-pasu dia dah hola pasu-pasu perdekingon alai do nang pasu-pasu partodion dua pasu-pasu di ngoluta pasu-pasu partodion nasotarida dame las niroha song parbuini todi nedok ni galat ya liane dame las niroha sukacita hadameon dia mau se pasu-pasu perdagingon hagabeon hasangapon hamoraon perdagingon boy halak mamora alagi cang rohana bodoh halak gabi alai gicang rohana bodoh halak mersangap alai gicang rohana alani didok son sai di pasu-pasu jala diramoti Jehovah maho ima si pasahaton ni si Aaron tuhala Israel ditiki haruar nasida siantano biser na baduaho di doksongnon di pasodakon Jehovah mabohina tuho jala asi marohana midaho di pasodakon Jehovah mabohina tuho puasa iko disodangi mohita puasa iko disodangi rohatta idokdo di podeni Raja Salomai hati yang gembira adalah obat tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Puasa ikut disedahkan Jehovah bohina tuhala Israel. Ala godang nama benasida suhuma susah. Godang ma benasida bobonosan. Godang ma benasida masak. Yaitu nasi panganong mana kurang, sinumor mana kurang, ido ubay nasero parungutungutong. Marungutungut. Hoy na marungutungut. Hoy na hurang. Alani didok di pasodakon Jehovah mabuhina tuho asa minar pail panay asa minar roham asa minar todim jala asima rohana midaho ahadulapatan asima rohana ho asa berbelas kasihan Tuhani mamereng ho alania ha ala daftar bain somerlaut dosa kita daftar bain somar salah kita daftar bain so ado ngakahahurangat tadi adupan di pada jalan napatuluhon na idok madison di dupakun Jehovah mabohina tuho jala di pasaron madamena tutodim di dupakon buasa hurai ko di dupakon adong dosa ada hatan itu hatta
nama dok ima di 5 Musa 32 ayat 20 idok songonon dunginin na Jehovah ma idok isot ibana dunginin na ibana ma pada aku mabohikku sian nasida naing ahu marnida manang dia ujung nasida sugut ai sudut na marbalik do nasida asa aka anak naso maroha haporsiaon waduh ramolo di tabunihon Jehovah bohina molo ditudahon Jehovah kita serupa do waduh molo ditudahon ama manang ina akaripena di jabu herta hedi tudalo kamu nang ama ya do nomor sengaja dotong dah ongko na alani namar kusor do dah polale sengaja saya butuh hoda ninna kan ya do tadu pakon se pakilala atta bodo hita sapodoman alai ditudalo nama taiba sebaliknya acik dorokat kecuali mada alani akana marfusut alai molo saya ditudal hodo kita dak taburu hatta soni ma Jehovah molo ditudal ho kita alani do dok tu hala Israel di depakon Jehovah ma bohina tu ho jala di pasar no madamena tu todim ala molo di depakon Jehovah bohina tu hala Israel saur ma dame dotot dini di bata ido bahen dina mardalan nasida di arina hulumi di sodako Jehovah mabohina marhiti-hiti tiang api di dunia rolas nyari di sodako Jehovah mabohina marhiti-hiti opun atong akaina wasa ikon sahaton satu hita saunari da Tuhan Israel do ina perjului. Bukankah ini disampaikan pada waktu orang Israel dulu? Tetapi mengapa ini selalu disampaikan kepada kita, kepada umat Tuhan setiap ibadah kita? Ini mau mengatakan kepada kita, aku dan Anda, aku dan saudara adalah Israel baru. Aku dan saudara adalah prajurit Kristus. Aku dan semua orang yang percaya, kita dan semua orang percaya adalah Israel baru di hadapan Tuhan. Untuk itu firman Tuhan ini, berkat Tuhan ini terus menerus disampaikan kepada kita. Terus menerus disampaikan kepada umat Tuhan. Mengapa? Karena sepulang dari gereja ini nanti, kita melangkah, bahkan mungkin saat ini, kita harus menyadari dan selalu waspada. Iblis selalu mengaum-aum mencari orang yang dapat ditelannya. Aina mau tado si polisi sama babiak na marawang manoro na nang si soroon na holan mangalak kahita mula sa gerejaon boy doro si bolison boy do pitoro si bolisita idama yado tahe dah kubotura ditiki parkir hita. Hiada mulak muruk kita tu parkir. Hiada muluk kita tu satpam. Hiada muruk kita tu akan naasi. Ima nama dokon hola karuar kita senon si bolisi paimai mah hola kataro adiga kita sayu junonna. Ido di pabor kak mahita dung mulak sebagai coron idok ma say di pasu-pasu jala diramoti di batama. Namang ibu dang hamu imaka perjamitan alai ho person berkat Tuhan itu kita terima secara person, berkat Tuhan itu kita terima secara pribadi, berkat Tuhan itu bebas masing-masing meminta kepada Tuhan. Songon guarni minggu ta sederon eksaudi saya tangihon ma Tuhan suaraku pribadi. Tuho tuau tuhita mersada-sada di pasahat Tuhan itu pasu-pasu. Atong calomai.
molope tapangido dongat tamartangiang tuhita tohoroi alai didok di Matius pitui ayat pitui pangido hamuma saina jalo om adong do kesempatan tu ganuk mersada-sada tu hita macalo pasu-pasuni di bata jalan 45 di ayat 27 ikon songonima ape honon nasida guarku tuhala Israel asa ahu mamasu-masu nasida ikon songonima ape honon nasida guarku tuhala Israel asa ahu mamasu-masu nasida hiya dibigi hamu tahya kainang manang hiya tadok mau lihat mada di pasu-pasumi mau lihat mada alai dah kami nama masu-masu hola perhitian duhani hola dala duhani hola dala duhita dipakai di bata alai natuk mamasu-masu duhut mangalion saluhut nai holan jahobadu alani nasotuk adong margicang ni roha molo diulah nadinggan molo diulah ho nadinggan diulah ho dihobasi ho dihuriaun akan nadinggan sotung gicang roha alai parhitian di batado ho dohot au laho patu pahoni asatuk nadinggan di tonga-tonga ni huriaun tikia hamin na julu tikiau na julu tikiau na sol tidak no alai paserek madirim tu adupan di bata ala di paloas di patau disodakko Tuhan ibu hina tuhita disodakon Jehovah buhina tuhita mamasu-masu hita asatuk rohatta asatuk roham asatuk gogotta lahu patupahon saluhut nai lasongonido dia kepakubasion ni huriatta dia ketaunon adong naking hupar tutik-tikta ima kolaborasi seksi perempuan dohot remaja songoninang di pesta gotilon diaka si patupau di nama cak gereja tau sadesian bagian di pesta gotilon tai live musik sadesian bagian di pesta gotilon tai puncakna di bulasia jalo magugu siat Tuhani asa disodakon buhina tuho jalo mahugo ni todi asa disodakon tuhita todina unang ro parung tumuton unang ro panihayon unang ro sibolis manikai ruhata alai dia manatar patupaho dia manatar patupahita dia namatar patupa ngolun dia napatar patupa keluargam alai idok naking di pasu-pasu jala diramoti Jehovah maho imatang yang nami imatang yaku tangyang tutonga-tongani huriau amin martang yang marsangak maho Tuhan nang sumodakon bohimi Tuhami ganuk marsada-sada dang ditudah loko Tuhan bohimi sen huriau ubahin mardame so nang huriau mamuji pasangapon ko manoktong maho Tuhan manodangi parsaoran ni huriamon hut mamasu-masu manoktong ma Tuhan todimi mangalih dami di tonga-tonga huriam hagapipica kongon asa masih jakonang kami asa daoma akka mutumut daoma akka perbadaan daoma akka pergasipan sian kami alai dame na sun badiaima manorangi rohanani tung dia pinatar patu pahami mersada-sada punguan keluarga dada alani gogo nami dada alani malo nami dada alani hatau nami alai hor Tuhan Yesus nama masu-masu hor Tuhan Yesus nama depakon bohimi gabetu gogo nami lah patu pahoni masa nggak mah alai mardame sonang ma rohanami nang todinami
mangului ho satu ujung ni ari-ari nani. Atong nasa pagkubasyon ni hurdiam Tuhan, say ho mana magbaing menjadi. Tugol mo ka na bercuro hari ho, nang manadak ka din kanibasam. Jala paingot pityak kami. Dia ka pasu-pasumi, molo hu golom kami. Alai paingot kami, tangan mudohani, dalan mudohani, pasauton harejon. Marsanga mahwalia mang nabadia do. Pasu-pasu masudir wasmi. Namikmet na poso nang namagodang. Diragam ni parsorion na niya dupan na. Urupi do nga ni matuhan. Sodang hatuan mima. Na manodangi rohan ng todina ng guguna. Gabi malum akka na marsakit. Margogo na marhagalion. Tuk akka asyasim. Diak ka na makasih holidinggan ni basam. Diak ka parianak konon. Diak ka parkuli-kulian. Diak ka hadamion niya ka parsaripion. Dang adong nasotar patupaho. Ali Jehovah Tuhan nami. Dalanan nami sa daminggo ni baru tujolo. Daku mo to hami ahan na masa. Hubo to hami do simbolisi na mataut sangod baby na marawang. Nanaing manhorolakan nami. Alay na persiado hami di pasu-pasung dot sodang ni hatiuron mi. Rahuti mahami di bagasat totimi. Mardami sonang mahami amang di ganup pardalanan do parsoryon nami. Marhiti guarmun nabadi Jesus Tuhan. Martangiang hami tuho sesaut ma lo meneruham. Amin.
satu adu pani di bata martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua kijang hodo haroroan ni salhut silehon-lehon na dinggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma sian na nilehon mitu hami pilihan nami toho. Say jalo may gabi uap na hutus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasia kami pilihan on. Pati pulhon harajaon mo di tonga-tongan huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite tordim. Asal hutad dahami. Kudang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinerbadia magwarno. Saya Roma Maharaja unu. Saya saut malo maneroham di banua tongon songon na di banua kijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapa. Saya sama dosa nami songon panesan nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangaru. Jalo hamuma pasu-pasu siat adupan ni debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Disedakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midah. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasarun madamena tu todim.